Kaulâ bâdâ tello' orèng, hadirin, sè tergoncang ketika wafat nèka. Kaulâ bingung luar biasa. Rè pas sapa polè, ghânten? Patokan sè akan dijadikan panutan itu siapa lagi menghadapi situasi nèka? Sè pertama, lambâ' nèka, dân kaulâ sempat tergoncang ketika Ki Abdurrahman Wahid adhinggal omor, Gus Dur nèka. Kaulâ memang dalam segi masalah hukum, masalah agama banyak berbeda dengan beliau. Dengan beliau banyak berbeda. Tapè yang menjadi panutan dâ' dân kaulâ nèka, Gus Dur nèka lambâ' cara menyikapi situasi Indonesia ketika panèka adalah situasi yang genting, perpindahan dari Orde Baru ke Orde Reformasi. Bagaimana cara memandang nèka? Nèka lambâ' kaulâ panutan nèka Gus Dur. Makanya Gus Dur ketika aghâbây PKB, kaulâ noro' PKB lambâ' nèka. Dhâddhi jurkam, mangkèn la mundur di partai kaulâ. Lambâ' dhâddhi jurkam, dhâddhi sè ngapodium kaulâ lambâ' nèka. Tanpa èbâjâr, tanpa èamploghi. Dan alhamdulillah, langsung nomer tello' lambâ' nèka se-Indonesia. Ketika nèka wafat, Gus Dur nèka goncang kaulâ. Pas sapa neng segi politik bi' engko' sè èjhellinga? Pendapat-pendapat politik, cara menyikapi situasi politik pasca perpindahan dari Orde Baru ke era reformasi. Kaulâ bingung, tidak punya figur waktu panèka. Pas ulama sè nomer dua, sè adhinggal omor kaulâ goncang nèka, Syekhona Abdullah Sakhal. Ki Abdullah, kaulâ goncang nèka. Apa napa? Karena Ki Abdullah Sakhal nèka adalah sosok figur yang selalu memberi jalan yang baik dâ' ka umat nèka. Yang selalu memberi jalan yang baik dâ' ka umat nèka. Sè asal haram, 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 kapan èbahas bi' Ki Abdullah Sakhal, bâ halal nèka. Misal nga' KB, KB nèka lambâ' haram, hadirin, pokok bhujung haram KB nèka. È kèyaè kabbhi adhâbu haram. Kaulâ dhibi' andi' pamangghi ta' haram nèka, kèng kaulâ ta' bângal ngoca', maghâna kaulâ ta' andi' figur, sapa sè èkabhâreng engko' rèya la? Jangan-jangan tang pendapat nèka kalèro. Ternyata langsung Ki Abdullah Sakhal adhâbuwâghi, halal KB dengan catatan niyatta bânnè megghâ' keturunan, bân cara masangnga kodhu cara sè halal. Cara sè halal. Mon cara sè haram, masangnga tok sè haram, KB-na ta' haram. Misal napa? Spiral, nè' bina'an jâ, spiral. Spiral nèka èpamaso' dâri dâlem farji. Lho, dokter kan pas jhelling ka farji nèka sè nyono'aghi, nèka haram nèka. Masangnga sè haram, kapan dâpa' ka dâlem ta' haram nèka KB-na nèka. Dâ' remma terro ta' haram nèka, terro ta' haram, mah. Sè masang maso' manyono' ka dâlem farji nèka kodhu lakèna. Lakèna. Tapè tantona lakèna kodhu dokter, jhâ' pas kor-kor soro lakèna ghi' du-sodduwâghi dhân-bâdân nèka ta' pangghi bârâ' tèmor nèka. Nèka la. Jadi carana nèka haram. Carana haram. Polana ghi' naghi' ajhelling aoratta orèng binè', bahkan sampè' dâ' farjina orèng binè' sè masang spiral nèka. Pas polè sè haram nèka megghâ' steril, bâdâ steril nèka. Dhâddhi, steril nèka dâri farji, nèka jhâlânna mennè kaangghuy ngèrèm dâ' ka sel tellor, ka'dissa. Lah nèka sellangnga nèka èpegghâ', èpegghâ', nèka steril. Steril nèka bâdâ duwâ', èpegghâ', bâdâ kèng ètalè'èn kalabân bulâ, bânnè bulâ, ta' onèng napa talè'èn, kèng ètalè'èn nèka sèngghâ mennè nèka ta' maso' dâ' nèka. Ècegghât nèka. Ah, nèka ta' ponapa. Mon sè ètalè'èn nèka dengan catatan niat sèttong sa'at dhâggi' èbukka', èoperasi polè èbukka'. Tapè mon èpegghâ' nèka putus, la ta' bisa janji, janji bilâ ta' andi' ana' polè nèka. Ah, nèka haram karena megghâ' keturunan. Kecuali bâdâ pamangghi dâri dokter bahwa nèka mon andi' ana' matè. Satu-satu jalan harus diputus steril nèka. Ta' ponapa nèka. Lah, nèka sadhâjâ lambâ' kènè ngarammaghi. Onèng-onèng Ki Abdullah nèka aparèng jhâlân halal dengan catatan dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Jhâ' tek niat megghâ' keturunan, bân sè carana jhâ' ngangghuy cara sè haram. Setelah nèka ampon adhâbu sanèka, sakabbhiyânna è kèyaè mangkèn è kemma bâdâ kèyaè apidato KB haram. Ghi bâdâ kèyaè-kèyaè ekstrem, kèsè la, ekstrem, kèyaè-kèyaè garis keras, kèsè biyasana di Mor-Tèmor nèka, di Sampang, di Mekkasân, di kemma nèka ekstrem, oh, pokokna la. Imunisasi bhârâng haram mutlak sanèka la. Ghi kan bâdâ imunisasi lakar ta' kèngèng, najis, tapè ta' tek sakabbhi imunisasi nèka haram sanèka la. Misal nga' nèka. Lambâ' jhughân bâdâ orèng-orèng haram-haram, orèng nyabâ' pèssè, misalnya, nyabâ' pèssè neng bank haram kakabbhi. Tapè Ki Abdullah adhâbuwâghi, iyâ dhâbuna bhâsana, "Hokomma bank jâ pengpeng," jâ pon nèka bhâsana nèka. Artèna ollè, tamana jâ pengpeng, ma'. Tapè ghi' nènga nyabâ mong pengpeng nèka. Pengpeng. Tapè nyabâ' dengan catatan jhâ' sampè' adhungèng masalah bunga. Fi sulbil aqdi syatun bhunga. Nèka kaulâ nyabâ' pèssè bâng ka sampèyan, kèng sajutana kaulâ èparèng bârâmpa bi' sampèyan. Mon sanèka haram, nèka bâdâ abudhu' pèssè nèka. Mangkèn nèka adâ' pèssè budhu', sè bâdâ pèssè pèyo', pèssè kerpek mangkèn nèka. Mon pèssè budhu' nèka kan kor bhidhâ tok sè èbudhu'in kan. Misal sampèyan otang sajuta, sabulânna 100. Otang sajuta. Pon. Budhu'na sajuta nèka kan korbhina sajuta nèka. Sanapa? 100. Kèng mon sampèyan ta' majâr sabulân nèka, sè 100 nèka èmaso'aghi dâ' ka korbhi. Dhâggi' bulân sè bhâkal dâteng nèka, sè èbudhu'in bânnè sajuta, tapè sè èbudhu'in 1.100.000, 1.100 sè èbudhu'in. Dhâddhi 100 abudhu' kèya. Kan kompoy nèka ampon nèka. Ta' majâr polè. Nèka dhâggi' kompoyya nèka èmaso'aghi dâ' ka sè sajuta ghellâ', èbudhu'in neng bulân sè dâteng. Nèka lan kerpek nèka kan pon. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca' mangkèn adâ' pèssè budhu', oke, kaulâ parcajâ nèka. Adâ' pèssè budhu' kè, mon bâdâ pèssè budhu'. Sè bâdâ nèka pèssè kerpek mangkèn nèka. Adâ'. Kaulâ dapat merekomendasikan, hadirin, mon kèng sampèyan nyabâ' neng bank, dengan catatan sampèyan ta' adhungèng masalah bunga è bâkto nyabâ' pèssè nèka, bân takalèra ta' èberri', sampèyan ta' ollè mènta. Ta' ollè mènta. Mon sampèyan nyabâ' tako' èlang kantana, kaulâ merekomendasikan, kaulâ ngèngèngaghin ka sampèyan. Kèng mon kèng ngala' pèssè bank, kaulâ ta' bângal, hadirin. Sampè' samangkèn ta' bângal. Anapa? Pola mon ta' majâr bungana, èserser makè ka' kemma. Mon ta' majâr makè romana èsita, kaulâ bingung rè pèssè sè èserser sè kemma rè, pèssè apa rèya? Jhâ' polana mon ta' majâr, èserser sanèka lho. Kèng mon kèng nyabâ', tèmbhâng èsabâ' è compo' tako' èkèco' bi' wol malèng, oke, ta' ponapa sabâ'. Malah kaulâ biyasa nyabâ' bank, lebbi-lebbi samangkèn nèka abhutoaghi mon ajhâlânan ngèbâ pèssè kan bahaya. Ngèbâ ATM kèsa kan. Mon lè-mellè mangkèn ngangghuy ATM, kaulâ mellè mobil bhâi ngangghuy ATM, ngangghuy napa sanèka. Mon sampè' ngèbâ pèssè, rampok bi' orèng kèsa. Lha nèka lambâ' yang mencetuskan boleh kalabân cara sanèka-sanèka nèka Syekhona Abdullah. Allah mongghu Syekhona Abdullah Sakhon nèka. Orèng ghi' ta' nyapo' Kè Abdullah la nyapo' ka adâ' sanèka. Panèka wafat, ma'. Malah lambâ' ghi' bâdâna Kè Abdullah nèka bâdâ pan-panapan, è Durin bâdâ masalah. Acabis Kè Abdullah, lobâr molè nèka marè masalah nè. Marè pon. Ghi nèka sanèka, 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 marè pon nèka. Taslim ka kabbhi. Bi' Kè Abdullah soro dâ'iyâ, langsung neng-neng kabbhi, diam kabbhi orèng. Panèka wafat Kè Abdullah, bi' ta' goncang jiwa kaulâ. Arè untuk nyelesaiaghi ommat rè pas kemma polè, sè kemma polè. Jhâ' lambâ' bhâi hadirin èngghi bâdâ neng nèka neng Perancak nèka lho. È Perancak nèka. Bâdâ orèng matè. Nèka mala tadâ' kèyaè nè. Ontong ghi' bâdâ sè èkaparcajâ. Bâdâ orèng matè, Perancak è 10 hadirin. 10 neng Pesisir Utara. Bâdâ orèng matè. Kapan matè? Èsabâ' ka langghâr, marè pandi'in, sabâ' ka langghâr, olo dâjâ. Kapan olo dâjâ, dâteng ustad. Ustad. Entar ka orèng sè matè nèka. Pas ustad nèka ngoca', "Arè mayyidda olo dâmma rèya?" "Olo dâjâ." "Jhâ' olo dâjâ, jâ. Ajâ lakè', jâ. Kodhu olo lao'. Mon lakè', jâ, cèthagghâ mayyit kodhu bâdâ neng kacèra orèng sè abhâjângaghi. Mon binè', olo dâjâ la karan. Mon binè', olo dâjâ. Lakè', jâ, cèthagghâ mayyit, ajâ bâdâ neng è kacèra orèng sè abhâjângaghi." Dhâddhi olo lao'. Èpèngo, yâ olo lao', jhâ' lebbi ustad sampèyan. Pèngo olo lao'. Pon kapan olo lao', dâteng polè ustad laèn. Tanya'aghi, "Mayyit olo dâmma rèya?" "Olo lao' rèya." "Bu pèngo apa olo dâjâ? Jâ bânnè orèng Nasrani, bânnè orèng Kristen jâ, apa olo dâjâ polè?" Pèngo polè olo dâjâ, hadirin. Sampè' nèka, hadirin, antara grup sè setuju dâ' ka olo dâjâ bân sè setuju dâ' ka olo lao' nè sampè' acarokan nèka, sampè' ngongghâna nèka. Kèng ontong bisa dihadang bi' po-seppo sareng aparat keamanan sehingga tidak terjadi carok. Ghun karo kèng gara-gara ngo-mingo nèka la, Ma'. Mingo, mingo, mingo. Mayyidda kan lanyo enga' nèka, Ma', èngghi. Pèngo. Nèka jhâ' sakèng bâdâ kèyaè kan tinggal acabis, kèyaè, kadhi ponapa ngènto, èpa olo dâjâ, ponapa olo lao'? Olo dâjâ atau olo lao', beres. Orèng kan langsung diam. Adâ' kèyaè nangghâ rok-tacarok. Rok-tacarok, hadirin. Ontong bâkto panèka bâdâ orèng ngonjhâng pangajiân dâ' compo' è seddhi'na kadhâddhiyân nèka. Seddhi'na kadhâddhiyân nèka. Bân sè adhâbu nèka la sampè' dhâddhi carok nèka, oh, kèyaè atau ustad yang sangat karismatik neng daerah panèka. Akhèrra entar ka compo' jhâng-jhâng pangajiân ghâpanèka, mator, "Kèyaè, nyo'on jellassaghi ka'dinto, ghâpanèka sampè' rok-tacarok ghi' du malemma, Kèyaè, gara-gara orèng matè sè sanèka-sanèka masa olo-olo nèka. Nyo'ona jellassaghi ghâpanèka sareng dalil-dalillèpon." "Ongghi, dhâggi' kaulâ motokopiya ghi, motokopiya dalil. Dhâggi' sampèyan, anu, sebbhârraghi bâkto kaulâ pidato." Èngghi. Akhèrra bi' kaulâ èghâbâyyaghi, nyarèyaghi dalil masalah ikhtilaful ulama, perbeda'anna ulama è dâlem masalah olona mayyit è kadi orèng lakè'. Ternyata ulama nèka bâdâ duwâ', bâdâ sè adhâbuwâghi sonnat olo dâjâ, artèna cèthagghâ mayyit bâdâ è kanganna orèng sè abhâjângin, sanajjân nèka lakè'. Bâdâ sè adhâbuwâghi sè sonnat nèka cèthagghâ mayyit bâdâ neng è kacèr orèng sè abhâjângin, mon nèka lakè', mon binè' pagghun olo dâjâ. Dhâddhi, bi' kaulâ kabâlâ neng kètab nèka sè nerrangngaghi sè olo dâjâ, neng kètab nèka sè nerrangngaghi olo lao'. Tinggal mangkèn permasalahan yang kaulâ, mon la ulama padâ bâdâ sè ngollèyaghi dâ' nèka, passra'aghi dâ' towan romana, èpaolo dâjâ napa èpaolo lao'? Karna padâ ollè nèka dâ' nèka la. Jhâ' padâ la rok-tacarok mon ulama la padâ ngollèyaghi dâ' nèka la. Jhâ' wet-ruwet. Akhèr bi' kaulâ fotokopi nèka, dalil kètab nèka fotokopi, èpabânnya', kaulâ pidato, bi' kaulâ èsebbhârraghi neng langghâr, pakon sebbhârraghi. Alhamdulillah, è kèyaè, è kèsa, ketika kaulâ bâdâ pidato polè marèn panèka, mator adhâbu dâ' dân kaulâ sakalangkong Kè Romli, ghân ka'dissa' pas cellep sadhâjâ sadar jhâ' lakar ulama nèka khilaf è dâlem masalah olona mayyit panèka. Bi' kaulâ è bâbâ èpasèngè catatan, karna ulama bâdâ sè ngollèyaghi asonnataghi olo dâjâ, bâdâ sè asonnataghi olo lao', maka serra'aghi dâ' towan roma. Mon bi' towan roma èpaolo dâjâ, jhâ' bâdâ ustad pas ngo-mèngo mayyit èpaolo lao'. Sanèka la. Serra'aghi dâ' ka towan roma, sanèka la. Akhèr sampè' samangkèn, alhamdulillah, aman. Nèka bâdâna ulama, bâdâna kèyaè, bâdâna orèng alèm nè bhutona. Jhâ' sakèng bâdâ Kè Abdullah, langsung mator. Kadhi manabi lao' dâjâ? Oh, lao'. Ampon neng-enneng orèng nèka. Ta' kèra padâ la rok-tacarok aghâng sè arè' marghâna kèng ngo-mèngo mayyit nèka. Perrang nèka, Ma' Janur. Dan kaulâ jhughân toman èjhârengngè, è Sampang, gara-gara masjid. Masjid, bâdâ masjid semma'. Masjid semma'. Oh, bu, nèka ampon. Rok-tacarok, sè acarok nèka ustad, ta? Ustad, ta? Arèya ta' ollè, rèya ta' essa, rèya abhâjâng Jum'at, rèya. Semma' ghâllu masjid, rèya. Engko' marè mator ka kèyaè, ca'na kèyaè ta' essa, rèya. Arèya sapa sè ngessa'aghi, rèya kèng orèng goblok, rèya. Bu, ta' tarèma sèttonga sè ngessa'aghi, hadirin. Engko' marè mator ka kèyaè anu, ollè koca'an, pokok padâ ghenna' 40, ollè koca'an. Ajâ sè ta' ngollèyaghi jâ kèng maca kètab nèng sèttong ta' èbâca kabbhi kèto. Wah, bu, gawat nèka, Ma'. Gawat nèka. Sèttonga mator ka ghuruna, sèttonga mator ka ghuruna, ca'na sèttonga ghuruna sèttonga goblok, ca'na sèttonga ghuruna sèttonga goblok. Bi' ta' atokara mon ghuruna èkoca' goblok, Ma', iki. Bi' ta' atokara torè. Akhèr sampè' masalah panèka, mator dâ' ka dân kaulâ. Rèng kaulâ lakar biyasa pangajiân sekitar ka'dissa', èpakon jellassaghi masalah ka'dinto kadhi ponapa ka'dinto. Akhèrra, bi' dân kaulâ ètolès ibarat sè bâdâ neng kètab, ulama sè angollèyaghi ta'addudul jum'ah, mon masjiddhâ ta' masalah semma'. È Mekkah kan bânnya' masjid semma' nèka, masjid kènè'-kènè'. Kèng sè dhâddhi masalah nèka ta'addudul jum'ah nèka. Dhâddhi mon orèng abhâjâng Jum'at, mon masjid semma' bâdâ sè ta' ngessa'aghi, bâdâ sè ngessa'aghi. Ternyata è Sampang nèka bâdâ masjid cè' semma'an. Nèka secara menurut hokom sè ta' ollè, ta' essa. Enga' bâdâ neng masjid neng Duwâ' Potè, bâdâ masjid polè, semma' ka'dissa'. Ka'dissa' ta', sajân è Bhângkalan, è Ki Zubair bâdâ masjid, è Sennènan bâdâ masjid, ghi' ta' cokop sè dâ' okoran ka'dissa'. Mon ngala' hokom sè pagghun, mon semma' nèka ta' ollè, bhâjâng Jum'at nèka. Tapè, ulama nèka bâdâ sè ngollèyaghi ta'addudul Jum'at. Makè kèng apa karampaka pokok padâ ghenna' kabbhi 40 ollè. Nèka bâdâ ulama sè ngollèyaghi. Dhâddhi mon bâdâ orèng aghâbây masjid semma', èngghi jhâ' noro' sè berrâ', noro' sè dhâmmang nèka bhâi. Ètèmbhâng dhâggi' burung sè aghâbây masjid pakèng aghâbây gereja, è seddhing ta' la suka aghâbây masjid, hadirin. Akhèr bi' ghulâ ètolès neng kètab, sè ngollèyaghi ètolès, sè ta' ngollèyaghi ètolès. Akhèr bi' ghulâ èparèngaghi nonèng, bi' ghulâ èkabâlâ è bâkto pangajiân rutin mala nèka, bâdâ pangajiân rutin, bi' ghulâ èkabâlâ, kèyaè ghuruna ustad nèka sè adhâbuwâghi ta' ollè, nèka bânnè goblok, bâdâ kètabbhâ, nèka kètabbhâ. Kèyaè ustad, kèyaèna ustad nèka sè adhâbuwâghi ta' ollè, jhughân nèka bânnè goblok, bâdâ kètabbhâ. Dhâddhi, kèyaèna sampèyan bhendher, kèyaèna sampèyan bhendher. Sarèna padâ bhendher la noro'a sè kemma bhâi, ca'èpon ghulâ, hadirin. Akhèrra aman, tennang sampè' samangkèn masjiddhâ dhâddhi. Mon lambâ' jhâ' pas kèyaèna ngoca' goblok bi' ta' acarok ka santrèna, Pak. Nèka la mon orèng Nèka bhutona bâdâ orèng sè ngartè è dâlem urusan masalah panèka. Nèka bhutona mon sampè' pas ulama adhingghâl omor, buru ka' kamma mon bâdâ perrang enga' nèka, nèka lho. Atanya'a ka sèra. Pas bâdâ neng durin kan, bâdâ masjid ma'-sama', cang sèttong ollè, cang sèttong ta' ollè, sampè' rok-tacarok, pokok mungkin ta' èollèyaghi, mèko empeddheng bhâi orèng, iyâ. Sambi mengko maghâbây masjid ta' èollèyaghi, engko' aghâbây gereja bhâi. Lah, ta' palako nèka. Pantara ka' kamma atanya ka sèra, atanya ka Mang Bukara. Mang Bukarana goblok. Iyâ, ta' tao, Mang. Ta' tao nèka. Nèka bhutona ulama. Mangkana mon sampè' ulama nèka dhingghâl omor, musibah dâ' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Musibah. "Wa sulmatun la tusaddu," ca'èpon. Mon ulama dhingghâl omor nèka bhâkal bâdâ keretakan-keretakan. Bhâkal bâdâ long-bullong neng Islam nèka. Artèna perpecahan-perpecahan sè ta' bisa èsompet polè. Karena tadâ' tempat atanya nèka lho, hadirin. Adâ' tempat atanya nèka, Pak. Adâ' tempat atanya nèka. Mangkana nangès kabbhi bher-rabbher sè èlangnge' bân hèwan marghâna mon bâdâ ulama sè biyasa malèn dhingghâl omor, nangès kabbhi. Karena nèka musibah dâ' ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, kèsa bâdâ sèttong hadis, "Man lam yahzan li mautil alim, fahuwa munafiqun, munafiqun, munafiqun." Sampè' tello kalè èdhâbuwâghi. Sapa orèng sè ta' sossa mon bâdâ orèng alèm adhingghâl omor, pas ta' sossa, abâ'na ta' sossa, maka orèng nèka, dhâbuna Rasulullah, munafèk, munafèk, munafèk. Tello kalè. Munafèk, munafèk, munafèk. Tello kalè. Sedhengan munafèk nèka, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orèng munafèk nèka budiyân bâdâ neng rè'-kerrè'na naraka. Bânnè karo maso' naraka. Fid darkil asfal, è bun bâbâ è rè'-kerrè' orèng munafèk nèka. Mon bâdâ ulama dhingghâl omor, pas ta' sossa. Pas ta' sossa, nèka dhâbuna munafèk, munafèk. Napa polè kapan bâdâ ulama, bâdâ kèyaè, bâdâ ustad adhingghâl omor, pas bhunga tompes masèdhâ, Cong. Tèk engko' èharamaghi malolo, dâ' iyâ ta' ollè, nyabung ta' ollè, ngèco' ta' ollè, tompes sè tè sè ram-ngaramaghi engko', yâ, bu, nèka napa polè, è attas munafèk nèka ma' èngghi.